Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. O ni sa vakasalataki na ka vakauqeti na itaukei ni veisitoa mo ni rokova na veisau ni yaya dodonu me taurivaki tiko ena gauna oqo. Oqo sa lamuria tiko ga na veikudru e laveti mai vei ira eso na dauvolivoli me baleta na nodra sa tekivu vakatubura tiko eso na isau ni yaya na veisitoa oqo. Ia na tubu ena veisau ni yaya e dodonu me na qai taurivaki ena veiyaya voli vou ni oti na kena kacivaki na ituvatuva ilavo ni 2016. Vuqa era kudruvaka na kena vakatuburi na isau ni tavako, yaqona ni valagi kei na so na kakana kamikamica. Oqo e okati tale ga kina na veisitoa lelevu se supermarket. Ia ena gadrevi mo ni na qarauna tiko vakavinaka na itaukei ni sitoa na tikina oqori. Vakadeitaka na matanitu ni na qai taurivaki na 9 na pasede ni vakacavacava ena imatai ni Janueri 2016. Tavoci nikua na sasaga ni veivakararamataki ena vuku ni tataqomaki me baleta na leqa sega ni namaki, me vakataka na cagilaba, ualuvu kei na so tale. Ena qaravi tiko ena loma ni ono na vula mai oqo na veivakararamataki oqo, ka da sa vakasalataki na lewe ni vanua me da vakarautaki keda yani kina. Oqo e dua na tikina e vakayagataka vakalevu kina na matanitu na ilavo, ka kevaka eda vakarautaki keda vakavinaka, ena lailai na veika vakailavo e vakayagataki, ka sa kerei me da kauwaitaki kina ena tikina oqo. Ikau ni veivakararamataki oya na Knowledge for Life. E vakasalataki na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa o Major Ben Honywill ena vica na kisi lelevu ena muaira ni noda vanua. Era vakaroti na ovisa qarava na veivaqaqai ena veikisi oqori me ra veitalanoa kei ira na veivuvale era sotava na leqa, vakauasivi ki na nona vuvale na goneyalewa yabaki 7 ka kucuvi mai Lautoka. Ia se bera tiko ni dua e beitaki ena kisi oqo, ka da sa vakasalataki na lewe ni vanua, vakauasivi vei kemuni mai Lautoka, mo ni qirita na Crime Stoppers ena 919 kevaka o ni kila e dua na itukutuku me baleta na kisi oqo. Ki na qito, e gadreva na matabose ni veiqito ena noda vanua e so tale na ilavo me na vakataucokotaki kina na vakavakarau ki na sotasota mai Brazil ena yabaki vou. Dina ni vakarautaka na matanitu na ilavo me baleta na vakavakarau ki na sotasota oqo, ia e kovuta ga kina e tolu na ikava ni vakavakarau. Rauta ni 5.4 na milioni na dola e biuta vakatikitiki na matanitu me baleta na veisotasota kece sara ni qito ena laki vakayacori e vanua tani ena yabaki vou 2016. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dau ni veiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.